Anokwa se empelifo eka se etiemu osuma na wo ni ndome hu enti no mo de sa ebebo ne eba abonte na ensem bi wo ha se beto abonte na wutimi nsem aka se empelifo hu kan se ampa se etiemu osu because ni petimu asem ni petimu enyema ekosuma ni petiritu anamombi no wodwe ho a enti ase ni etuma da se ni sum na hye ni petimu ma wo mfe susu ni pada se niye bi wo kwapa nipa bi ade wo beteto ayebi na yeka eye etimodin sem ewudi ene ensembone etesa na dodo na ye disusu mmema bi se omo na tese yeka tema ene abadaya ebi encheda ni omu se enti omu ye bibi kra kwa tesa anyama no se suri bi ni omu bebre nti na tese wotimi ka se oni bi enti boni sem de wotimi ye bi but ensema sabe abeto jabede ebeso na tese ma ank wo de kese ko munya badayem en wo mo ewo mu no for ensem mu odu ye Nigeria krono eso no a police for ensa aka mami penyin mu ani nimfie 80 years ene biem su no baba a wo nso edi 33 years tese wo mo into ministry ye ka sorry prophetess wo mo ye asori ni de ka wo na eno and as a police for intelligence report be omo di echire wo mo ko pie mu wo mami abrewa 80 years na me bayi be efia wo mo etimu na wo mo nko enwo mo hwe mu a wo mo ko to se eye nkola nyinsa mema nwinu baba ko na tese moja tunkule ya wo mo eda wo mo jimu atese wo mo ntimi kiko mo a na wo hwe baby a ye wo mo ato se enclosed place na ye wo mo ahye ene nyamba egugu anakwati se eye fetish duro ye ni nyama suman de keka ho ene gu atete bia kire se eye allegedly no mami ene ne baba yo no wo mo ekunkum nkola de nkola ye nyankumade de ye wo mo asafo a wo mo ewom na emzofo ensemwe ebeto da no se le sifate no nkofo akasa ho pa na anse le bekosa ensem no emu no ye nkotwe enfoni ebra eye apolisifoɔ ko eye mami fie ni nkwala ye omotimi ko rescue mu omu fie eye mami fie any the state in which na employee ewo na ye ba ensem no ye wechi bia no masan ade aka wo ade asomu Jesus hey Holy Ghost na one day you go to Sorry, I'm not disturbing you. Oh God. Oh, Jesus. Ebusiafo and some of me do any aku be a shop say sabre water room ewo eye disbelief because one can say one say a man be say anka wo de enkwala say wo mutimi wu benti mo wo ye hihye wa ye abadaye man kwala na say wo mutimi dance power de me shop say ayo wo mabani ndie mu no eyewitness awo ben bia mami ene ne beyiti enom say esom wo no kira kola miensa na krampo ye nkakrawa wonu anu woti ebi monta hu pa se kola di wa cheche pa no ni se bibi papa bi na wo mo ye wo ati se kola no enam so ede ko ni niemu na se mami na tese woni ne ba na fa kwan dia wo mo dada kola man kola pe wo mo che ba ba ni niemu no
no mo be to ayo boni bi wo mo tim a wo yo mo tim po se wo mo de nkura no be nya koma de ntina na wo mo etu sa na mo no but in near mo no tell police for achi wo mo na te se ya sempa good beginning say e be hu nsem no ano eye na te se de ko bia no mo matimi esi ano but de mo wan say according to a police report no woman call one and column what say woman do mojima bakokra de or unconscious and yes police for pen tempera and you go pay more as a no grab ye shene kwano na woman awu for say kola na awu for a woman ewu woman no omu bakumpo nua kola baku nua ne maame wo na sene papa o sene nua na so obi a ebetima ka so me bibi ni de busia wo bi say mu woman nye bi ba ko na te say kola no krampo no woman se wo kidnap you mo so mo ko wi mo film awofo mo timi ntirem na tete ensem pi ewo eye ensem kakra we ya police for akopie so no ensem pi wo mo se wo mo nyi mo hwehwe mu endo mo su ko ba ni nia mu no di akowie no ense nye futu ma oye nipa bia se bebi a wo wura bia no bo mo dia ma awo tim se wo di eye empire beta e kira se mo because we mo man ni we o mo ye prophetess a wo mo ye asore at so mo yes so na tis wo mo say deep on way wo suma senti way bisa wo say nipa biara wo de no ho ko hye wo ma safu no mu bi no dien so so aso ne benya e wo mo abrabo so na say dien papa ene be po mo abrabo mu ni ti be bia wo di diura no hu be nya say wo mu be ye wo adwuma ansa na wo ti be ko hye be bia wo ti akoshe because say de nipa be bia se no jide ba bi say enu wo na ne nkyere say ni nti no maybe wo nya mesuma na say obi bia wo ye jide bia wo bi no wo be tutu adeje because ni be su awade ni di wo mu she wo kran say wo be sua ma wo ho wo be ye bia ma wo be bo mpaya mo agba ma wo ho akwache bia wa anga say wo be sua say ne ye no aya ma wo ansa na wodu ti akoshe bibia se a wodu ti akoshe bibia se because say na mechanic no ene ni batrima yesu nipa ho ayehu jiji eni nipa ho ni nti yetu ya na ma ye nya hweye wo ne mtafo nsem we ye ni ebedi ekire ebe mo wo kire bia so no ebe san e de asomo e wo fidie so nti mo bo modia na mo stay blue to much age by subscribing na e mo so mo bo modia and share video we on other social media platforms mo follow to my GH or Instagram Twitter so at to my GH _ Facebook to my GH nana ama owusu a eni bi na me ya tuma message share be makrobia